Öksürüğünüz bir türlü geçmiyor mu? Peki, hangi öksürük türüne sahipsiniz ve nasıl geçirebilirsiniz? Hemen açıklıyorum. Kuru öksürük, genellikle boğaz tahrişi kaynaklıdır. Bal, zencefil çayı ve buhar banyosu rahatlatabilir. Balgamlı öksürük, akciğerlerde mukus birikimi nedeniyle oluşur. Bol su içmek ve sıcak bitki çayları içmek, balgamın atılmasını kolaylaştırır. Alerjik öksürük, toz, polen veya hayvan tüyleri tetikleyebilir. Odanızı havalandırın ve alerjenlerden uzak durun. Kronik öksürük, 8 haftadan uzun süren öksürük, astım, reflü veya başka bir sağlık sorununun belirtisi olabilir. Unutmayın, eğer öksürüğünüz uzun sürüyor ve geçmiyorsa, bir doktora görünmek en doğrusu. Daha fazla sağlık ipucu için takip etmeyi unutmayın.